kuli chimwemwe kukondwera kumene kuti ndi ku banja la chipani cha DPP maka posata ndithu kuti zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 zakomera ndithu amenewa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi kumene ndithu wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati amene ndi Alfred Gangata komanso ndi running mate a chipani chimene cha DPP amene ndi Jane Ansah ndi kuti itha kusimikiza kuti amenewa ndithu akuzakhala vice president maka posata ndithu kuti abunge limene la Malawi Electoral Commission akasimikiza kuti Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenechi. Anapanga ndithu mobilize otsatira a chipani chimenechi ndi kuti azungulira ndithu mu mzinda wa Lilongwe pamene akusangalala kuti chipani chimenechi chapambana pa chisankho chimenechi. Tatiye tione ndithu zimene zikuchitika kumeneko kumapeto kwake tipite ndi nkhani yathu. Chabwino taona ndithu pamenepo mmene zikukhalira anthu amene akusangalala ndithu kuimba nyimbo kutamanda mtsogoleri wa chipani chimenechi amene ndi Peter Mutharika. Ulendo umene ndithu akuyenda kumeneko tikaona mu video imene ndoti akudusa chaku crossroads uko ulendo ndithu opita kuchitukuko ulendo ukadusa ndithu ku area 18 chaku interchange kumakhota ndithu kuti azipita ku BICC kumene ndithu ndi kumene tale center kumene bungwe la Malawi Electoral Commission akhala ndithu akugwira ntchito yokhuza ndi zachisankho kumalizisa china chilichonse kumene ndi kumene tale center. Chisangalalo chimenechi chikubwera maka posata ndithu kuti mtsogoleri wa dziko Lazarus Chakwera kufotokoza kale kuti amene ndithu avomereza kuti chisankho chimene chinachitika pa 16 September chisankho chimenecho sichinakomere ndithu mbali yawo malo mwake avomereza kufunira maka ndithu mafuno abwino mtsogoleri amene wasankhidwa amene ndi Arthur Peter Mutharika. Ndipo posatira zimenezi taona ndithu kuti amene Alfred Gangata atenga ndithu gulu lawo ndi osapotera a chipani chimenechi kuzungulira ndithu kumene ku Lilongwe. Nkhani itu ndiona kuti zinayi zovuta masiku angapo apitawo kuti ndithu zinthu ngati zimene zichitike maka posatira ndithu kuti ku Lilongwe ndi Central Region yomwe ndithu ndi stronghold ya chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndipo posatira ndithu kuti zipani zimene zili ngati ma rivals ndipo panali ndithu tension pakatipa. Tinaona ndithu kuti panali pa 21 pamene ngati posatira pa 22 koma should be pa 21 pamene ndithu osatira chipani cha Malawi Congress Party anachitanso parade kumene ku Lilongwe kuchoka ku headquarters yawo ku headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party kuzungulira ndithu kumene ku city center kusangalala ankanena zona kuti chipani chimene cha MCP ndi chimene ndithu chinapambana pa chisankho chimenecho. Zinatenga ndithu kuti kwa pampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission anazanena kuti amenewa asazitamandire kuti apambana amene apambana amalengeza ndithu ndi abunge limene la Malawi Electoral Commission.
ndeno zine zovuta ndithu kuti achipani chimene cha DPP abwere ndi kuzasangalala kuzungulira kumeneko, komano potengera ndithu kuti mtsogoleri amene wavomereza maka ndithu Lazarus Chakwera kuti pa chisankho chimenecho sizinachitire bwino mbali yawo, ndekuti awa achipani cha DPP akhala ndi mphamvu yoti atha kupanga zina zilizonse kuzungulira kusangalala, chifukwa amene zinalili mbuyomu kunali ndithu tension imene tafotokoza kale, zina zovuta ndithu kuti kusangalala kumeneko kuchitike. Komano tikatenga mbuyomu maka masiku ambuyomu tinaona ndithu osatira achipani chimene cha DPP anasangalala ndithu kumeneko ku chigawo chakumwera, tikhulupirira kuti ambiri otsata bwino kuti chigawo chimene cha kumwera ndi kumene ndithu kuli ku stronghold ya chipani cha DPP. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuona zoti osatira achipani cha DPP akuzungulira ndithu mu mzinda wa Lilongwe kusangalala kuti chipani chimenechi chapambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025, ngakhale kuti bungwe la Malawi Electoral Commission sanabwere ndithu kuzasimikizira kuti Arthur Peter Mutharika ndi chipani chimene cha DPP ndi amene ndithu anapambana pa chisankho chimenechi. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukire ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.